Ada di sini? Ada. Udah hampir 2 bulan lebih dong. Ya kurang lebih dah emang. Kali ada perlu kali ya. Pisan. Jangan mikir bagaimana-bagaimana. Ini sekalian ada di sini. Ya tapi saya dengar itu ada katanya si Mali begitu katanya udah tidur nyampur. Iya pacarnya kapan kita udah bilang. Tapi kalau udah tidur nyampur bagaimana jadi? Enggak apa-apa itu urusan saya. Ah, bagaimana enggak apa-apa? Kita panggil anak kita ya. Lah iya. Kalian. Ya. Panggil lu Neng, Neng. Kalian. Panggil Neng. Lu. Ya. Lah, lu betah amat. Abah. Iya. Sama siapa, Bah? Gua sama ini sama Besan. Alin. Lah. Aa Ucun. Siapa sih ini? Apaan sih, Bah? Itu Nasir yang bocah belagu aja lu. Oh, Bang Nasir. Ah, lu emang betah nggak mau pulang lu emang? Betahan di sini, Bah, daripada di rumah. Ah. Lah itu rumahnya perut lu ngapa itu perut lu? Orang udah 2,5 bulan. Bunting? Iya. Alhamdulillah. Bang, saya ini bagaimana? Lu mau begitu aja sih. Bukir. Itu katanya bocah udah bunting 2 bulan. Iya, cocok bener dah. Iya, itu alhamdulillah memang bener buat Bang Bokir. Iya. Tapi ini si Nasir bagaimana si Nasir? Itu Nasir mau begitu aja emang jelek apa dia. Bu, lah ini biar bener coba ngomong yang bener nih ah. Gua lah. Coba begini, biasa mah tenang-tenang aja, kita mah tetap besan sama Nasir kita mah tetap mantu. Kawininnya sama siapa? Saya. Lu mah tenang mantu. Tuh tenang mantu lagi. Jadi lu Lin udah bunting 2,5 bulan. Heeh, Bang. Emang lu namanya ngikutin si Mali senang di sini? Bukannya senang lagi, Bang, emang udah semakan seminum. Iya, udah tidur nyampur ya? Ya iya. Iya, Neng, kudu begitu loh perempuan mah. Kalau nggak diterusin gimana? Iya. Nasir, Mbak, ini gua kalau bawa bendo ini lah, udah kagak tahan ini. Ini duit kita bagaimana, Mbak, ini urusin? Bang Bukir? Ya. Jadi kalau saya dengar suara itu bagus amat ya keluarnya ya? Iya, kata. Jadi benar-benar kayak nerimain apa adanya anak itu ya. Cuman ini anak kita bagaimana si Nasir? Ya si Nasir makan dia itu urusan saya. Ya tapi urusan di situ juga si Karlinnya sama si Nasir kalau begini nggak bisa nyampur dong. Enggak, nanti saya yang ngatur. Jo, jadi dia memangnya kemarin juga nggak jadi kawin sama si Mali nggak? Ya itu nanti bagaimana saya yang ngatur. Itu mah. Ya, tapi diaturnya biar sama si Nasir dong jadinya. Sudah tenang dah, tenang. Yang mau marah juga saya. Bukan. Nah ini terbalik nih Mbak nih. Saya mah ini lagi ngitung-ngitung masalahnya masalah duit. Iya. Saudara harus ingat dong, anak-anak saudara mau kemana juga bukan soal. Tapi yang duit saya udah bawain kan berarti si Karlin ini bakal si Nasir. Iya kan duit kan ada hitungannya. Lah ini memang 400 kapan? Lah iya itu mah jangan bingung-bingung duit mah. Nanti kata gagal dipulangin. Ya, biarpun duit udah habis juga, saudara mah tenang aja. Oh bakal dipulangin. Jangan pakai mikir-mikir apa tuh minta dipulangin. Enggak usah. Itu nanti bagaimana urusan saya. Lah, ini nggak usah, jangan nyaut di situ, itu bakal saya bisa itu. Godang. Ini ya jadi pada nganggur aja nih. Jadi ngomong-ngomong itu bocah emang bener-bener belum nikah ya? Lah emang belum. Iya bagus begitu emang. Lah saya ngomong bini saya belum nikah. Ini saya kagak betah ini bagaimana ini urusin saya lah. Hah? Apaan? Lah saya ini. Di bocah kemana si Mali? Ya, Mali? Ya. Ini. Ada abang. Ada. Lah mertua. Bang. Mertua lu tuh. Waduh. Untuk menjadi banyak tetamu nih, Pak. Baru saja tiba. Iya. Oh, terima kasih. Ini yang diikutin si Karlin ini. Iya. Pak. Waduh. Ini siapa ini, Pak? Ya. Kok cakep pada si Nasir sama si Mali itu? Dia biarin kalau saya suka sama yang jelek. Begitu? Ya. Nah ini coba dipadu nih supaya jadi bener nih. Ini begini ya. Saya. Saudara mah tenang aja nanti saya mau atur. Nah. Cara bagaimana baiknya. Apakah ini buntingan dipecah dua? Iya. Lah dikejar kayak nasi uduk gitu. Udah diatur dipecah dua. Biarin orang si Karlin paroan. Bagaimana itu loh? Kenapa, Pak? Soal si Karlin, tapi udah tidur nyambur kan? Wah, udah sering, Pak, itu. Bagus, sudah bisa begitu mah. Soalnya kok saya memang turunan dari bapak begitu harusnya, Pak. Emang bapak lo bagaimana? Ya, sampai sekarang ini juga kan belum ada beresannya kan. Bapak lo? Iya. Itu namanya satu kelas sama kita. Terima kasih banyak, Pak.